Naik ya? Diceluk mbak ngono ya. Iku tangan. Ini tanggung-tanggung berarti yang gede-gede niki nggih. Itu rata-rata nih Mas. Ini juga hewan, Pak. Ini pasti adem. Iki sik belajar berjalan ini. Kecil kamu. Kamu kecil sekali.